Maarjamäe ots, kes siis on kasvanud koos arvuti maailmaga. Et juba põhikooli ja gümnaasiumajast võib öelda, et olid sõrmed kogu aeg soojad. Bakalaureuse, magistri ja ka doktoritöö osas tegeles uurimuslike oskustega. Ja neile siis nüüd viimastel aastatel on lisandunud digitaalse kirjaoskuse mõõtmine. Ja enne kui Mario sõna saab, kuulame jälle, mida arvavad mõõtmisest noored. Programmide ja tarkvara kasutamine äkki. Käppide kasutamise kohta kindlasti. Võib-olla googeldamisoskus. Kui hästi sa oskad näiteks infot kätte saada? Mingi asukoha leidmine näiteks. Pädevalt on olema nüüd selles, et tekivad need ID-algirjad ja need. No nii, noorte arvamus on kuulatud. Mida Maarja sina arvad? Just, aga kust? Töötab mikrofon, jah? Kuulad mind. Aha. Nii, terega minu poolt, mul on äärmiselt no, nii suur au olla siin teie ees ja rääkida sellisest väga, no ütleme nii, et ma arvan, et tuleb palju küsimusi, kui ma räägin seda, et me hakkame neid taseme töö kaudu neid digipäravuse hindama. Aga ma räägiks tausta ja ma natuke seda tahaks nagu maha ka rahustada õpetajaid ja koolijuhte ja haridustehnoloogia kõike, kes selle digimaailmas nii-öelda siis tegelevad. Et see asi ei ole, et nii hull ei ole. Ja mis on nagu siis, ja mulle anti veel täna tund aega ka, mis on nagu väga super. Siis me jõuame hästi palju küsida, see oli see mõte. Et ma loodan, et tuleb vähemalt 10 küsimust. Nii, et mis siis selle küsimust või selle tänase ettekande nii-öelda põhiteestik rajaneb kui sellele, et kuna Haridusministeerium kuulutas kevadel välja sellise hanke, mille eesmärk on siis välja töötada nii-öelda hindamisraamistik tasemede vormis. Ehk siis nii-öelda ministeerium üks eesmärke on see, et ära mõõta siis ja hinnata põhikooli lõpuklasside ja siis gümnaasiumi lõpuklasside nii-öelda siis digipäravused. Kuna siin eelnev ettekanne puudutas tegelikult päris palju asju, mida aga ma teile hakkan näitama, aga ma ei hakka selle lauselt ütlema, mis see kordamine on, aga see pädevuse mõiste on üks problemaatiline mõista üldse eesti keeles. Sellepärast, et see päris täpselt ma ei ole kindel, et kas kõik teavad ka üldse, mis see pädevus on, et enamasti ikkagi defineeritakse seda nii, nagu tavaliselt tehakse, on teadmisoskused hoiakud. Ja see on üks problemaatiline mõista, mis vajaks, tegelikult mulle nõus selle küsimusega, et vajaks nii-öelda kokkuleppimist, mis asi see on üldse, sest ta sisaldab kolme komponenti. Ja proovige nüüd sest kolmes komponentis teha üks näidis üles, mis mõõdab kõike kolme korraga. Kus me siis teame, kas see tädevus nüüd on olemas teadmiste tasemel, kas ta on olemas oskuste tasemel või ta on nagu hoiakute poolest nagu olemas. Vot see on see meie suur väljakutse ja siin täna ja praegu ma näitan teile ühte nii-öelda lähenemisviisi, kuidas meie nii-öelda see pädevust siis niimoodi juppideks võtame praegu hetkel. Ma ütlen, et see, mis ma teile näitan, see on veel jätkutegevus, et me oleme jõudnud umbes poolele maale. Pärast seda ettekannet ma lähen Innovesse kokku leppima ka võimalik, või mitte võimalik, vaid kindlasti toimuvad testimisaegu, et kevadel see tasemetöö ikkagi läbi proovida, katseline tasemetöö. Et nii, ja räägime siis, lähme siis ettekande juurde lõpuks ka, et jah, ma olen Maarja Mäevats, töötan Tartu Ülikoolis, olen seal tööl teadurina, haridustehnoloogia teadur. Õpetan ka õpetajaid, õpetajakoolitsus, teen hästi palju täiend koolitust just digipäravuse valdkonnas. Mul tänagi siin nägin kahte oma õpilast kolmese, kes on käinud erinevatel koolitustel, just õppimas seda, kuidas seda digipädevusi oma õppeprotsessi nii-öelda integreerida. Kuidas seda teha eesmärgi päraselt? Kuidas toetada kõike seda, mida Urve siin näitas, seda infootsimist, kommunikatsiooni, sisuloomet, turvalisust, nimetame siis seda ohutuseks, ja siis seda probleemide lahendamist. Nii, ja lisaks sellele olen ma veel töötan õpetajana ka veel Tartu Hansakoolis, et kus ma saan kõike seda nii-öelda ka reaalselt praktiseerida, seda, mida ma siis õpetajatele ja üliõpilastele õpetan. Nii, tasemetöö juurde. Meil on võt selline meeskond, mis on kokku pandud siis
Tallinna ja Tartu ülikooli baasil. Ma arvan, et meil on praegu nii ülikooli tasandil selles meeskonnas olemas piisav pagas selleks, et me saaksime appeleerida või öelda, et me teeme ikkagi, teame sellest valdkonnast piisavalt hästi just digipäravuste tasemel, kui ka ja kui me need lahti võtame, siis üldse ka testimist, kuidas testimist läbi viia, millised testimisteooriad me siin alla paneme ja lisaks ka see, et mis on see hoiakute pool. Ma püüan täna neid hästi põgusalt teile siin selle tunnia jooksul ka näidata, mis asjad need siis on. Minu ülesanne on seda meeskonda siis juhtida. Tallinna ülikoolist meil on Mart Laantpere ja Kai Pata. Ma arvan, et need nimed tõenäoliselt ei vaja tutvustamist. Tartu ülikoolist lisaks minul on Margus Pedaste, kelle nime ka tõenäoliselt enamus teavad, just kes on digipäravuse valdkonnaga seotud olnud. Siis psühholoogia valdkonnast on meil kaasatud Ole Must, kes on ka väga nii-öelda tunnustatud just testimisteooriate ja nende poole pealt. Siis on meil kaks, tegelikult isegi rohkem, kaks ikkagi, kaks doktoranti, kellest Liina Aadov on siis tugev spetsialist just hoiakute valdkonnas, Külli Kori, kes on digipäravuste valdkonnas, ja siis on meil kaks kolleegi, Meelis Friker ja Leo Siiman, kes ka on siis nii-öelda huvitunud just digipäravuste arendamisest. Ja võt, selline meeskond, kelle ülesanne on siis Eestile nii-öelda valmis teha üks korralik mõõtevahend, millega on võimalik koolis reaalselt siis ära hinnata õpilaste digipäravused. Ma kasutan selle digipäravust, kuna head sõnamust ei ole. Et, nii, teemad, millest me siis räägime? Ma räägin siis, mis on selle tasemede lähtealused, mis see digipäravus on, kuidas meie seda mõtestame, sest ma arvan, et kui me midagi üldse, millest me üldse räägime, siis me peaksime ise keskis kokku leppima, mis asi see digipäravus on nii-öelda üldiselt defineerima. Siis milline roll on sellel õppekavas, siis mida me selle tasemetööga hindame. Tutvustan teile tasemede esialgset kontseptsiooni, kus need kõik, need, kuidas see protsess nagu välja näeb, kuidas see tasemede tekkima hakkab. Ma rõhutan siin sõna esialgne, et see ei ole kivisse raiutud, kõik see, mis ma täna siit saan ja mis meie arendustöö käigus veel edasi liigub ja kas, mis me testimise käigus saame teada, siis ma olen enam kui kindel, et see võibolla ei pruugi üldse selline välja tulla, mida me teie täna siin näete. Siis millised saavad olema ülesanded? Eelne vettekanda näitas teile ka ühte viisi, kuidas ülesanded presenteerida. Meil on üks tingimus see, et see ülesanne peab olema nii-öelda sobituma eksami infosüsteemi. Eks see peab olema seal tehtav, sellepärast kõik meie tasemetööd mingil hetkel muutuvad ja juba on muutunud nii-öelda e-testimise või e-hindamiseks, see tähendab seda, et kõik tasemetööd toimuvad seal nii-öelda eksami infosüsteemis. Ja siis need ülesanded, ma näitan ka mõnda näidis üles, ma näitan ka mõned näpunäiteid, kuidas, mida ma oma koolitustel olen õpetajatel tutvustanud, kuidas üht või teist teemat käsitleda just digipäravuse võtmes. Et kuidas me saame tegelikult, me ei õpeta, meil ei ole tundi, suukest, nagu tunni nimi on digipädevuste arendamise tund, on kellegil koolis suuke või ei ole. Seal taga vist keegi tõstis kätte või lihtsalt kogamõttesid, sätsid soengut ja vabandust. Et sellist tundi ei ole olemas, et me peame tegelikult leidma nagu sobiliku viisi, kuidas neid asju oma vahel integreerida, niimoodi, et need teadmiste oskused ja siis ka hoiakud oleksid kaetud. Nii, ja siis kõige viimane slaid, mis on võibolla, ma arvan, kõige vähem ebahuvitavam on see, et mille see tasemel läbi, tegelikult on ikka huvitav, et kuidas see tasemel täpselt läbi viiakse, oluline vist on huvitav teada on see, mille see siis toimub. Aga ma seda võin kohe ära öelda, et see on kevadel siis selle aastal, aga me enne ei jõua. Nii, ma võin vahepeal küsida, et kui keegi tahab ilma mikrofonit öelda, kas keegi tahab kava punktides täpsustusi teha, et ma võin siit üle libistada, kui mõnest teemast ei taha kuulda. Kõik tahad. Jah. Jaa, kui ma tulen selle juurde, mul on hoiakus, ma räägin niikuinii. Aga ma tulen järgult, sobib. Aga ma räägin kindlasti, katan selle ära. Mida meie käsitleme siis hoiakuna? Okei, lähme siis selle juurde. Miks me üldse tegelikult siin istume? Miks me räägime üldse digipäravustest? Ja seda võtab kokku sõna ootus. Meil on igal pool ootused. Ja kõige tähtsam ootus, kui me kooli kontekstis vaatame, tuleneb meil õppekavast. 2014 ilmus, no tõtta ilmus, võib-olla on natuke paha sõnaga, lisandus riiklikesse õppekavadesse nii gümnaasiumisse kui ka põhikooli selline uus üldpädevus, mida me nimetame digipädevuseks. Et nagu te teate, üldpädevused,
ütlevad, üldpädevused on olulised inimeseks ja kodanikuks kasvamisel. See on võetud seal päises see üks lause jupp, mis käib kõigi 8 pädevuse kohta. See tähendab seda, et kõik koolid, kõik õpetajad peavad siis oma tegevuse kaudu, oma õpetamise kaudu toetama neid oskusi. Oskusi, hoiakud teadmisi või kuidas me seda nimetame. Ehk esimene asja on see, et meil on riiklus õppega üks juhuke nimetus olemas nagu digipärevus. Edasi on veel laiem dokument, mis hõlmab tegelikult tervet ühiskonda, on Eesti elukestva õppestrateegia, kus on ka sätestatud see, et õpilaste digipärevuste taset hakatakse inma 3. ja 4. Kooliastme lõpus. Ehk see, mida see tasemeda tegelikult teeb praegu siis. Ehk hinnata saada teada, milline seis meil on. Meil tegelikult ju puudub informatsioon igasugune selle kohta, milline on hetke olukord koolides. Me ei tea seda. Tehakse küll väikseid uuringuid. Tegelikult on see, ütleks nii, et teaduskirjandust uurides ja viimaseid olulisemaid artikleid lugedes, ega tegelikult ei olegi sellisest head näidet võtta, kus kohas on nii-öelda süsteemselt riiklikul tasandil hinnatud just digipädevusi selles võtmes. Pigem on tehtud üksikud sähvatusi siin seal, aga siiski tehakse. Ja minu mõelest on see Eesti riigile ka üks hea nii-öelda visiitkaart, mida me saame näidata, kui me saame selle nii-öelda üheskoos ilusti toimima. Et me saame näidata, et meil on võimalik, meil on olemas instrumentid, meil on olemas meetod, kuidas me hindame õpilaste digipärevusi. Süsteemselt. Niimoodi 3., 4. Kooliastmes. Et meil ei ole niisugused üksikuid hindamisi. Nii. Ja siis on ministeeriumi poolt välja antud ka digipöörde programm, mis ka toob välja selle, et õpilaste digipärevusi mõõdetakse regulaarselt ja ajakohaselt. Need on need olulised ootused, mida annavad meile dokumente. Ma ei hakka siia tooma erinevad Euroopa Liidu dokumente, kus on ka Euroopa see Life Learning, Long Learning Strategy ja kõik, kus on sama jutt kirjas. Aga see üle-Euroopaline on nagu Euroopa Liidu keskne. Aga me lähtume siin Eesti kohaselt on juba 3 sellist olulist ootust, mis suunavad meid tegelikult siis nii-öelda digipärevusi kaardistama. Me kaardistame edasi hindama. Nii, mis see digipärevus siis on? Me defineerime seda oskused, teadmised, hoiakud. Oskused, teadmised, hoiakud. On need 3 asja. See on see, mis oli meil selle tasemetöö alguses ka, et me peame enda jaoks ka sõnastama ära selle. Ja see ei ole mitte midagi uut. Kirjanduses me ei leia ka ühtegi head viidet, mis aitab meil sõnastada ära, mis on pädevus. Et kuidas me saame seda kompotti tegelikult niimoodi juppidena mõõta? Või eraldi koos kokku pandud nii-öelda. Me saame seda juppidena küll vaadata. Me saame teha teadmiste kesksed, hoiakud ja teadmised ja oskused, nagu siin järgmiste slaidil tuleb. Aga kuidas seda koos kõike teha? Kus me siis ütleme seda? Et nüüd on teadmised olemas, aga oskus ei ole. Üks ülesanne, mis näitab, et keeruline. Et see on, need on need asjad, mis on need väljakutsed. Ja need on need motiivid, mis meile kui teadlastel tegelikult pakub huvi. Et välja selgitada, mis on see nii-öelda state of art, mis muudab nii-öelda maailma. Laiemalt veel öelda, ma ei tahaks ära unustada siis ka õpetamist, et see digipädevus seostub kindlasti ka õpetajaga, sest tegelikult olgem ausad, kui õpetaja on see, kes on see nii-öelda digipädevuse arendamise vahendaja. Okei, õpilased õpivad ise ka, aga tunnis toimub see läbi õpetaja. Ja õpetaja on see, kes siis suunab digipädevuste arendamist läbi oma õpetamise. Ja kui me toome siit sisse selle kaasaegse tehnoloogia, mis meil koolides enamasti juba päris paljudes koolides on olemas, ma tean, et Hitsal on vist üks hange kuulatud välja, et tuleb see saate tahvelarvutid osta, on nii õigus. Et kõik need asjad on ju toetatud. Nüüd on valmisolekut vaja, et õpetajad võtaksid selle kätte ja teeksid ära. Ja ma siin ühte asja veel rõhutaks, et kõik need asjad peaks toimuma eesmärgi päraselt. Et me ei õpetaks lihtsalt selle sama sellepärast, et keegi ütleb, et me peame mõõtma vaid see, et see peab olema eesmärgi pärane. Et tänasest minu ettekandest peaks ka nagu võib-olla, et ei jääks vale mulje see, et kõik asjad peaks toimuma digis ja kõik asjad peavad niimoodi toimuma. Me peame tegema kõik asju eesmärgi päraselt. Jaa, palun. Aga eesmärk lähtub sellest, mida õpetaja ütleb. Digipärevuse eesmärk minu jaoks konkreetses selles on see, et me hindame seda, kuidas õpilased saavad hakkama
nii-öelda selles ühiskonnas, kus nad praegu kasvavad. Kas nad omavad neid oskusi teadmisi just nende samas viies valdkonnas, mida Urve ka näitas, millele tuginevalt meie õppekava tekst tegelikult kirjutatud on? Küsimus on, et mis on õppekava eesmärk? Nii, õppekava eesmärk on nii-öelda toetada seda õpilast kasvamaks selliseks kodanikuks, keda riik ootab, on minu sõnastus. Eesmärk on õpilase areng, on õppekavas kirjas. Just. Kuidas on seotud digitehnoloogia kasutamine õpilase arenguga? Kas on mingi uuring, et selle kasutamine tuleb kasuks õpilase arengule ja mis vanuses alates võib kasutada digitehnoloogiat? Ma ütlen siin, et need küsimused on kõik veel vastamata. Et see valdkond on täiesti nii-öelda avatud täpselt sellisteks uuringuteks. Meil on Tartu Ülikoolis ka praegu üks uuring käsil, kus me hakkamegi seda sama arengu poolt vaatama. Uurima, kuidas see mõjutab, kuidas see nii-öelda digitehnoloogia kasutamine aitab kaasa õpilasele teatud oskuste ja teadmiste omandamisele. Et ennem teete programmi ja sunnite kasutama õpilasi ja siis hakkate uurima, kas tohib kasutada? Ja millise programmi keegi sunni kedagi kasutama? Et ma räägin, et see on, kui õpetaja näeb, et no, kui lähme õpetaja konteksti, näiteks võtame õpetaja Maarja, kes on 4. klassi loodusõpetuse tunnis, temal on vaja õpetada ära näiteks, võtame mingi teema 4. klassist, näiteks mandrid. Ja siis õpetaja Maarja mõtleb, kuidas ma seda teemat kõige tõhusamalt õpetada saaksin. Kas ma teeksin seda, et ma kirjutan käsitsi kõik asjad tahvli peale, kas ma teeksin seda niimoodi või naamoodi, või ma võtan näiteks, kui mul on olemas koolist iPadi, kas ma saan iPadi kuidagi mõistlikult ära kasutada selleks, et ma hoian esiteks enda aeg kokku ja õpilased saavad ka rohkem ise seisuda selles mõttes. Et siit tulebki see eesmärk. Ja mina ütlengi see, et keegi ei saa öelda kellegile, võt sinu eesmärk on see. Kui õpetaja ise ei sõnasta endale eesmärki, siis ongi halvasti. Ja siis me ei saa nagu neid asju, õppekavas võib olla eesmärk küll, üldine eesmärk, õpilase areng. Ja mina ütlen siit, et me ootame sellised kodanik, kes saavad hakkama tulevikus nende asjadega. Aga minu mõelest on suur probleem hoopis selles, kui õpetaja ise endale need eesmärki ei sõnasta, siis see õppimine ei saa toimuda efektiivselt. Okei, ma arvasin kohe, et need küsimused tulevad. Ma oleks pidanud rohkem pikk sõita Tartus bussiga. Ma loodan, ma vastasin su küsimusele. Nüüd üldis, me võime pärast kohvilauas ka rääkida. Sobib. Nii, okei. Nüüd kui me otsime edasi nii-öelda neid digipärasuse definitsioone, siis teaduskirjandus toob välja erinevaid lähenemisi. No näiteks oskus leida, kasutada informatsiooni, suheda ja lahenda probleeme. Selline üldine definitsioon, mis jälle sisaldab nii palju komponente. Nii, ja see kasutamine tähendab siis digitehnoloogia. Meil on olemas nutitelefonid, tahvelarvutid, digitehnoloogilised vahendid. Ja võt, nende kasutamisel peab olema eesmärk. Kui õpetaja näiteks tajub, et tal ei ole seda nutitelefoni tunnis vaja, siis ta ei pea seda kasutama. Keegi kuskile käsi seda teha. Ei ükski õppekava, aga siis on halvasti, kui keegi käsib. Kui õpilane või õpetaja tajub, et tema tund muutub selle läbi, et ta integreerib tundi näiteks nutitelefonid, siis muutub efektiivsemaks, siis on hea. Ta on enda jaoks selle läbi mõelnud, leidnud eesmärgib. Ja see ongi see koht, mis see sama vastuse täienduseks tegelikult siis. Siis on meil digitehnoloogilised vahendid, erinevad veebikeskkonnad. Vast kõik ju, kes on käinud nii Hitsa koolitusel, võib-olla Tartu Ülikooli koolitusel, kui Tallinna ülikoolitusel, on kindlasti tuutav näiteks Padleti seinatahvlist, mis on virtuaalne seinatahvel, kuhu saada õpilased saab postitusi teha. Jällegi, eesmärk on koguda õpilaste näiteks Hansa koolis, näiteks kui ma teen õpilastega, nemad kõik oma õpiproduktid, mida nad teevad tunnis. Mul on see avatud ruum, kus on 100 õpilast korraga, ma ei saagi nendega teistmoodi teha, ma pean kasutama ära digitehnoloogilisi võimalusi, et koguda nende käest nende konkreetse tunni õpiproduktid. Ja selleks ma kasutangi digitehnoloogilist vahendit, nimega Padlet konkreetsel juhul, kuhu õpilaste rühmad postitavad oma nii-öelda lahendusi näiteks, mida nad tegid konkreetses tunnis. Mina õpetan, saan kiiresti need asjad kätte, ma saan neid ära hinnata. Ja see on minu eesmärk. Ja siis digitaalsed võimalused, mis aitavad siis meil toimida selles kaasaegses ühiskonnas. Siin enne viidati selles videos digialgirjade andmine kõik need asjad. Ja teine asi,
võib-olla vast kõige olulisem selle tasemetöö juures on see, et me tegeleme juba neliste selles seas õpilastega, keda me võime nimetada juba digitaalseks põliselanikuks. Ehk need on need õpilased, kes meil koolis käivad, kes ei mäletagi sellist aega. Tulete ka meelde, kas te mäletate, kuidas sai, kui ma teie käest küsiks, et nõude võrdlust tuua sisse. Kas te ise kujutate ette, kui ma oleks tulnud täna siia Tartust Tallinnasse hobusega näiteks, mitte bussiga? Kujutate? Millal ma tulemaks pidanud hakkama? Et võt, need ongi need küsimused, mida õpetajad vahepeal enda jaoks peaks küsima ka. Et okei, need lapsed ongi sellised, nemad ongi kasvanud sellega, et neil on olemas kõik need asjad olnud. Mina olin väike, siis ei olnud tahvelarvuteid, ei olnud arvuteid sellisel kujul, nagu meie praegu näeme. Ei olnud isegi käikudegi jalgratast, turist oli ainult see, kus siit pulga pealt sai midagi teha seal. Mina pidin kõik need ise ette kujutama endale. Ja sellepärast on ka, et koolis nii-öelda õpetaja, kui ta enda jaoks eesmärke seab, ta peaks nagu arvestama sellega, et need õpilased tegelikult on selles maas. Ja sellepärast ma ei ole alati nõus, kui ma loen kuskil jälle mõni kool keelas mingid asjad ära. Et minu see on õige mõte. Aga see on vaiduse koht ja eks iga kool ise otsustab. Aga minu meest läbi keelamise neid asju teha ei saa. Just. Samas hobuse näide. Tulin hobusega Tallinnasse, keegi ütleb, et nii, keelame hobused või need bussid ära sellepärast, et nõuame hobusega sõita. Jah. Et kui siiski selgub, et mingi asja ei ole lapse arengule kasulik, siis tulebki koolis ära keelata. Et ei ole niimoodi, et ühtegi asja ei või ära keelata. Just, aga kui ma tulen tagasi sinna, siis jällegi see, et konkreetsel juhul, okei, läheme siis selle vaidlusega või selle diskussiooniga edasi, et selleks, et ma üldse saaks aru teada saada, et mingi asja on tõhus, ma pean tegema tegelikult enda jaoks selle nii-öelda eksperimentaalselt kindlaks, et näiteks see sama obusega tulek on vähem tõhusam kui bussiga tulek. Ehk ma teen eksperimendi, ma tulen ühe korra obusega Tallinnasse, vaatan kaua aega läks, ja teine kord tulen bussiga ja siis teen enda jaoks leian andmed selle kohta ja see ongi see, mis kehtib ka nende digimaailma asjade kohta. Kui õpetaja, me räägime kogu aeg siin, et me tahaks, et õpetajad oleksid uurivad. Me räägime uuriva õpetaja kontseptsioonist. See on üks nüants seal juures. Ehk õpetaja, kui tema on klassi nii-öelda see liider, kes korraldab seda asja. Kui tema tahab mingit uut meetodit kasvatama hakata, siis see on see koht, kus õpetaja saab enda jaoks leida piisavalt tõestust, et see sama on efektiivsem. Ja siis öelda, okei, kuulge, need nutitelefonid tõepoolest aitasid mul. Miks me täna tegime seda mentimeetrit siin? Ma kardan, et õpetaja ei suuda seda hinnata. Selleks on teadlased, on uuringud, kes hindavad, kas mingi asja on efektiivne või mitte. Üks õpetaja ei suuda hinnata, kas see, kui tema nüüd kasutab mingi digivahendit. Nõus. Aga ma räägin konkreetselt praegu õpetaja keskelt. Nõus sellega, seda teadlased teevad ja seda ma ütlesin ka, et neid uuringud järjest rohkem tuleb juurde, kus näidatakse ära, kas see nuti rakendamine, ma ei tea, matemaatika õpetamisel on tõhus või mitte. Konkreetselt Tartu Ülikoolis meil on praegu üks nutitelefonide ja siis tahvelarvutite uuring, milles just oleme selles faasis, kus me hakkame nii-öelda neid sekkumise ette valmistama, kus me tahame leida tõestus selle kohta, et võt näed nutiseadmete rakendamine, kui me teeme seda eesmärgi päraselt, ehk seda õppeprotsessi toetavalt aitab nii-öelda õppi eesmärkide saavutamisel kaasa. Aga kuhu mina tahtsin rõhutada on see, et mida praegu õpetajad juba praegu hetkel koolis saavad teha, ongi see, et mõelda läbi, mis on nende eesmärk, miks ma võtan selle tahvelarvuti endal tundi. Kas see on sellepärast, et direktor tuli, nii, siin on unik tahvelarvuteid, palun hakkad kasutama, tulen vaatan, kes kasutas, kes ei kasutanud, hakkan pärast rääkima, miks ei kasutanud. Niimoodi see asi ei tohi toimida ja siis ei tule seda asja mitte midagi. See asi toimib siis, kui õpetaja võtab selle tahvelarvuti ja mõtleb, mida ta sellega mõistliku teha saab. Ja enda jaoks leiab mingi tõestuse, et see tõepoolest oli efektiivsem. Me oleks võinud täna ka siin selle sama digipärevuse mõiste asja korraldada niimoodi, et me oleks jaganud paberlehed siin ära. Siis oleks Marge kogunud siin kokku, hakanud neid selekteerima ja siis teinud vahepeal teatavaks nii. Digipärevus on hoiak. Okei, järgmisena koha sai teadmine. Et see asi ei ole, see ongi see, et me leiame sellele nii-öelda eesmärgipärase lahenduse. Oot, ma küsin vahepeal, palju mul aega on. Ma ei suuda, öelge mulle kohe, et ma, jää. 27 minuut, jää. Ka edasi, sest ma olen näinud neid slaide, siin on väga palju vahvat informatsiooni, mida ma tahaksin ära kuulda. Just. Ja jätame küsimused, palun lõppu. Selge. No väga hea, et keegi mind korrale kutsus.
Nii, okei, aga ma saan mõned slaidid, ma võin rahustuseks öelda, mõned slaidid, ma olen Stuure rääkis päris palju asju ära juba. Et selle hanke üks tingimus oli see, et me lähtume siis TIK kompraamistikus, mis on siis üle-euroopaline dokument, mis on Euroopa komissari poolt ka heaks kiidetud. See dokument valmis siis läbi sellise süsteemse kirjandusanalüüsi ja ka siis veel ekspert hinnangute kogunemisprotsessi, et seal oli nii-öelda, sellel taustaks on olnud suur töö. Ja eristatakse siis viite pädevusvaldkonda, informatsioon, kommunikatsioon, sisu loomeohutus ja probleemi lahendus. Ja need on siis need pädevusvaldkonnad, mille alla tuleb siis 21 alapädevust, mille kohta siis. Ja nüüd, kui me võrdleme selle sama kirjeldust meie nii-öelda riikliku õppekavaga, see on nüüd otse võetud see tekst, mis on riiklikus õppekavas üldpädevusena, siis ma mõned kohad olen siin nii-öelda rasvaseks teinud, mis näitab seda, et see tekst lähtub TIK kompraamistikust. Ehk kõik need õppekava üldine jutt, mis on selles üldpädevuse juures, on nii-öelda tuginenud või saanud sisendi siis TIK kompraamistikust. Ja see on ka põhjus, miks me saame selle tasemede osas nii-öelda tugineda selle TIK kompraamistikule nendele oskustele. Ja seega on see ka põhjus, miks see sama õppijate mudel, mida Urva neile näitas, ka lähtub sellest. Nii, tasemetöö. Tasemetöö, esialne kontseptsioon. Meil on kaks olulist asja. Meil on see TIK kompraamistik ja meil on see, mis on riiklikus õppekavas kirjas. Selles me saame eristada siis oskusi, teadmisi ja hoiakuid. Ja kõikide oskuste ja taseme, teadmiste ja hoiakute juures me saame praegu esialgselt oleme siis nii-öelda oskuste tasemel ja teadmiste tasemel eristunud kolme taset. Algtase, kesktase ja kõrgtase. Nii, ja selle mõte on nüüd see, kuhu me lõpuks tahame jõuda, mis on äärmiselt oluline ja mis ongi selle tasemetöö võib-olla selle innovaatilisus, on see, et me moodustub selline tagaside kombinatsioon oskuste tasemest, teadmiste tasemest ja hoiakutest. Ja hoiakuid me näeme siin siis sellisena enesetõhusus, kasulikus ja valmisolek. Ma eest järgmiste slaidil räägin natuks pikemalt ka. Kui me nüüd vaatame siis oskused erinevatel tasemetel, annab meile painlikuma momenti sellest, et öelda, et võt, konkreetse pädevuse osas on õpilane A kesktasemel. Selle tasemel on kõrgtasemel ja nii edasi, nii edasi. Ehk see annab meile võimaluse näha liikumist õpilase nii-öelda kooliastmete vahel. Kui ta on kolmas kooliastmes seal olnud teisel tasemel, siis gümnaasiumi lõpuks ta on jõudnud kõrgtasemele näiteks, meie arvates, mis on nii-öelda ootus. Ja nüüd hoiakud, teadmised oskused annavad meile siis tagasi, mida me saame teha siis nii kooli kui ka siis õpilase põhiselt. Ja me räägime tasemetest, mitte punktidest, mis on jällegi selline oluline paradigma muutus, et me ei lähtu tasemetööst, et nüüd sinu tasemetöö punktid on 60, mis ei ütle mitte midagi. Või ütleb? No midagi ütleb, aga üldiselt ei ütle. Aga kui me räägime tasemetelt, võt, nii. Ja nüüd, kui me läheme edasi, siis need tasemed on meil ära kiireldatud kolmel tasemel. Ja võt, siis siin ma juba saan öelda. Ehk näiteks, kui me räägime informatsioonist, siis kõrgtase tänab seda, et on teadlik info otsimise võimalustest, info talletamise võimalustest, info usaldusväärsuse ja kvaliteedi hindamise põhimõtetest. Ja võt, see on juba info, mida õpetaja saab kasutada. Võt, minu klassi õpilastest 30% või mis iganes protsents on, on sellel tasemel ja nad oskavad neid asju teha. Nüüd õpetajana ma saan ka siit vaadata, mida me järgmine peaks teistmoodi tegema siis. Et need õpilased oskaksid näiteks seda info hindamist, mis on äärmiselt oluline. Arvestame sellega, et nii põhikoolis kui ka gümnaasiumis on oluline teha põhikoolis siis loovtööna ja gümnaasiumis siis uurimustöö, nii-öelda see on see koht, mis toetab juba seda protsessi nii-öelda. Ja nüüd oskused, sõnastame niimoodi, suudab leida infot, ehk meil on selline ülesanne, mis võimaldab demonstreerida siis seda, et õpilane oskab infot leida, seda talletada, hinnata usaldusväärsuste kvaliteeti. Nii, kommunikatsiooni puhul samamoodi. Jällegi, teadmised, oskused. Oskused ülesõne, mis või siis kõrgtase kirjeldab, suudab digivahendite abil suhelda. Teha koostööd, infot jagada. Netiketiga arvestada. Siis sisuloome. On teadlik, see on kogamata ainult topelt. Aga sisuloome. Sisuloome selles mõttes, et kõrgtase, et ta on suuteline ise sisulooma.
täiendada varasemad sisu, arvestama autoriõigustega, teab, mis asja autoriõigus üldse on, oskused samamoodi, suudab luua sisu, täiendada või muuta. Järgides siis autoriõigusi. Ja nüüd on küsimus see, et mida küsiti minu käest eelmine aasta Läänemaal, kui ma käisin ka digipärastust rääkimas, et kuidas me siis teeme seda, kus on need õppematerjalid. Ja siis ma olen küsinud, et okei, kas te teksti loote õpilastega? Näiteks arvutis. Loote. Kõik käed püsti. Nii, kas te pilte lasete teha õpilastele? Fotokaga või nutitelefoniga? Ikka, videosid. Ja kui me nüüd järge mööda lähme, siis tegelikult ma teen küll need asju. Järelikult see reaalselt praegu mõned komponendid, okei, päris kõige võib-olla kõik me ei toeta niimoodi läbivalt, aga tegelikult päris palju asju, mida see digipärevuste nii-öelda kirjeldus kaasab, on koolis juba tegelikult läbi erinevate tegevuste toetatud. Ja nüüd olekski moment see, kus see tasemed aitab meil nii-öelda öelda, et näed, tasemed on praegu sellised, et me peame siin on need nõrgad kohad, mida peaks nii-öelda siis kooli juures järgi aitama. Nii, ohutus. Ohutuse baasil. Enne ohutusest oli juttu ka ja ma tean, et see ohutuse teema on hästi selline kriitiline teema, millega me puutume, ma arvan, et järjest rohkem ja rohkem kokku, et praegu see kõrgtase on sõnastatud sellisena, nii oskuse kui teadmist, on suuteline märkam potentsiaalselt ohtu digikeskkonnas, seda endale teadustama ja ohu vältimiseks lahendamiseks pakkuma. Mul on pandud teile siia 3 ekraanitõmmist, mida ma olen oma koolitusel kasutanud õpetajatele kui näidis ülesandena. Et mis te arvate, mis seal piltide valesti on, see õpile, teie praegu ei näe seda, sest on nii kirbu kirjas siin praegu, aga õpetajad saavad üles, mis siin valesti on. Esimesel pildil on valesti see, et siin küsitakse seda, et saatke mulle paroolid asjad. Alles augusti kuus oli siin üks härra kuskilt Võrumaalt, ma ei tea kuskohast, kandis 100 000 eurot kellegil üle. Et nüüd on need reaalsed situatsioonid, mida tegelikult, mis toimub, et mis on ühiskonna teema. Ja kui me sellest koolis räägi, siis kus siis veel räägitakse? Nüüd järgmised 2 pilt on puhtad praktilised juhtumised ja ma arvan, et iga õpetaja siin saalis või iga haridustanud, iga koolitöötaja, kui te lähete arvutiklassi, siis kindlasti oskate tuua mõned näited selle kohta, et teil oli ka sama juhtum. On see, et õpilased või kes iganes logivad sisse kuhugi avalikus arvutisse ja unustavad oma kontot lahti. Eks? Nii, ja need on nüüd need kohad, mille baasil me saame teha ohutusalased ülesanne, lisaks sellele, mida ka Urve juba tegelikult näitas. Millised ohutusülesanne veel teha saaksime? Mis keegi mäletab, mis seal ohutusal veel oli? Või kiidab peast? Paroolid, isikuandmete kaitsmine üks asja ja paroolid, ja kõik need paroolide süsteemi loomine ja nii edasi. Absoluutselt. Ja neid ülesanneid saab integreerida ainetundidesse küll. Siis üks ohutusaspekt oli see tervise kaitsmine. Urve näitas teile siin see, et kas te istute niimoodi viltu või tehke video sellest, aga meil tegelikult, kui vaatame, mis maailmas olemas on. Maailmas on 3 näidet, mis alles hiljuti olid. Kellegi tuleb? Mis on tervisega seotud ja mis on kohe võib öelda, et see on digivahendite pärast. Või mitte digivahendite pärast, vaid see on siuke Pokemon, loomulikult, alles viimses üks hüppas ka teised korrusest alla, sellepärast alles Pokemoni taga. Jälle, ehtne näide selles, kuidas tervis ja digivahendid on seotud oma vahel. Siis kunagi, mäletad, kui nutitelefonid tulid, siis minu meest oli kas Londonis või kus, mis linnas pandi postid ümber need pehmendusi. Sest inimesed kõndisid niimoodi, sest nad lõid oma pea ära. On. Ja siis on, siis samas Tartus näiteks oli meil ühed noormehed, kes ronisid meil sinna ühe telemaisti otsa, tegid selfie. Et noh, sellised asju saab tuua sisse. Ja sellised ülesmed saame tasemetöösse ka panna, kus õpilased saavad nii-öelda selgitada, mis on seal nii-öelda valesti. Need on mõned näited. Kuidas? Just. Okei, see on hea küsimus, me võime sellele rääkida küll. Aga vaatame, mis lõpun tõepoolest, mis mulle viisti mind teandale. Ma vaatan selle B-klaasi järgi, et mul hakkab aeg otsa saama küll. Okei, ja siis on probleemi lahendus. Ja
ka sarnaselt, mida Urve juba näitas, on see, et ka meil nende ülesande kohustamisel on võetud aluseks see, et see on integreeritud teiste välkondade sisse nii-öelda. Ja seda on ka sama tiikkompraamistiku looja mitmes oma järgnevas publikatsioonis viidanud, et probleemi lahendamist ei saa eriti tegelikult vaadata eraldi seisvana, vaid seda tuleks vaadata nagu teiste pädevustega koos. Ehk info otsimisega seotud probleemid, kommunikatsiooniga seotud probleemid, sisuloomega seotud probleemid ja siis nende lahendamine. Ja mis nagu mis moodi see probleemi lahendamine tegelikult siis meil praegu mõeldud on, on see, et me lähtuvad teisi võimalustest genereerime siis situatsioonikirjeldusi, mis on probleemipõhised, lähtuvalt siis Joonas see probleemide klassifikatsioonist, kui niimoodi täpsemalt minna. Ja mille sisu on siis kas kooliga seotud või kooliväline, ehk nii-öelda õpilase kõnetav. Ja siin on mõned näited, on see siis tekstina või on siis ka pildina. Ma panin selle pildi siia sellepärast, et see seostub tegelikult selle ohutusega. Kui Urva näitas teile seda ohutuse, seda neljandat valdkonda, üks oli siis tervise kaitsmine ja kolmas, neljas on keskkonna kaitsmine. No proovige mõelga nüüd keskkonna kaitsmine ja digivahendid. Millest see väljunduks? Milline see üles on võiks olla? Mis võiks olla nii-öelda see? Ja siis tekis idee, et kindlasti olete võib-olla näinud ka pealtnägijas kunagi näitas ka seda videot, kus Euroopast viidi vanu arvuteid humanitaarabi korras Afrikasse. Nii et last siis kasutavad neid, mida meil enam vaja ei ole. Aga mis juhtus? On see, et on see suure prügimäed, kus lapsed nii-öelda põletavad neid jubinatselt välja, et siis neid kuskil müüa. Ja võt, see on nüüd üks koht, kus me saame ära linkida selle nii-öelda probleemide lahendamise või tänne vabandus selle keskkonna kaitsmise ja siis digimaailma. Ja see on ka üks õpetajatel üks nii-öelda näidis ülesanne, mida võiks tunnis teha. Näidata seda videot, millist probleemi nad seal märkavad ja nii edasi, kuidas seal lahendada ja nii edasi ja nii edasi. Need on need siuksed võimalikud viisid. Ja nüüd hoiakud. Hoiakud hetkel, praegu ma ütlesin, et kuna see mudel on veel esialgne, et ma olen kindel, et me võib-olla tuleb sinna mõned asjad juurde veel, on siis hoiakud hinnatakse siis nii-öelda enese hinnangu põhiselt ja seda hinnatakse tasemel ainult ühe korra. Et seal on kindel blokk ja mõte on selles, et need enese hinnangute väited, kus nad väitebaasilt siis ütlevad, kui palju, mill määral nad siis tajuvad üht või teist hoiakud, jäävad nii-öelda aastast aastas samaks. Et neid ei ole põhjust nagu muuta. Mida muutma võib-olla hakatakse lähtuvalt sellest kontseptsioonist on see ülesande sisu. Aga nende oskuste teadmiste ja siis oskuste teadmiste nii-öelda tasemed need jäävad samaks. Enese tõhusus. Et õpilane, kuidas tema tajub seda, kas ta on võimeline kasutama üldse digitehnoloogiat, mingite probleemide lahendamisel näiteks. Kasulikus. Kui oluliseks õpilane peab seda üldse enda jaoks. Ja valmisolek. Kas ta on valmis kasutama neid lahendusi. Ja selle põhiselt nii-öelda tulevad siis nii-öelda hoiakute baasid ja mis on nii-öelda siis kolmandaks sisendiks õpilaste või õpetajatele ja koolidele siis nii-öelda tasemetöös saadava tagaside kohta. Nii, ja tasemede korraldamine siis meil on olemas siis ministeeriumi hange, mille alusel, milles on teatud reeglid. Me peame seda tegema siis sihtasutus Innove eksami infosüsteemis. Ma ei hakka siin vaidlema, aga ma tean seda, et Innovest toimub ka arendustööd, et see keskkond läheb ka kindlasti paremaks ja paremaks aeg, nii-öelda, kui aeg liigub edasi. Ja siis katseline tasemetöö, esmalt viiakse piloot väiksema rühmaga läbi ja siis kevadel proovime siis selle suure tasemetöö ära teha. Ja sihtrühmaks on siis 9. ja 12. klass. Ja kuna ma tean, et palju küsimus on, siis ma tegin hästi kiiresti viimase otsa, nii et ma praegu tänan ja olen valmis siis turm tuld vastu võtma. Kas juba sellel aastal või järgmisel aastal? Järgmisel aastal, jah. Just, et see on 2000, see on see nüüd tulev kevad, mis on. See õppeaasta siis tähendab ühesõnaga niimoodi, nüüd täpsemalt vabandust. Just. Tere, mina olen Karis, Jõhvi gümnaasiumi haridustehnoloog ja küsiks seda, et kas te olete mõelnud ka tehnilise taristu peale, et millega me peame arvestama, kui ühes lennus on näiteks
90 õpilast ja tasemetöö toimub ühel ajal korraga kõigile? No võt, siin ma vastan kohe sellisena, et selle küsimuse ma saan ainult esitada eksami infosüsteemi haldajale. Et me peame arvestama sellega, et see seal töötab ja me saame teha täpselt sellist ülesande, mis seal praegu hetkel võimalik teha on. Te peate arvestama ikka sellega, kui palju meil on arvuteid või tääbe, just, et see ka, kõigile jaguks. Just see ka, aitäh. Absoluutselt. Aga mõtlen, et see on seotud meie teise osapoolega Innove, kes nagu seda aldab. Et meie oleme need, kes annavad neile ülesanded ette ja see korralduslik pool tegelikult suuresti toimub koostöös nendega. Ja eks need koolid, kes seda tegelikult testima hakkavad, siis eks ma eeldan seda, et nad teavad, et selles koolis on võimalik seda tasemel nagu katseliselt läbi viia. Enne kui me läheme massidesse nii-öelda. Ongi kõik. Kutsusime korrale, ei lubanud küsimusi vahepeal küsida ja nüüd said küsimused otsa. Ja ma uuristan kõik ette nii, et kannast ei lahe. Kas on võimalik avada natukene eksamisüsteemi tagamaid, et mis tüüpi küsimusi üldse on võimalik selles keskkonnas esitada? No tüübid on nagu tavaliselt ikkagi, mis on, kui nüüd selle aasta sügisel ilmus üks kirjandusülevaate artikkel, kus on tehtud analüüsiti 33 erinevat testi, siis ka meie EIS tundus, et haakub väga hästi sellega, mis seal välja, et enamasti me saame teha ikkagi sellised valikvastustega ülesanded, me saame teha sellised, et nad saavad mingid asju üles laadida, me saame, noh, ütleme sellised traditsioonilise testi praegu teha, aga ma tean, et EIS arendatakse edasi ja et seal tekivad nii-öelda, mis minu arvates ongi nagu see nii-öelda edasi arengu asi, on see, et selline rohkem sellist interaktiivsust, et õpilane saaks nii-öelda selle testiga suhelda. Et see on see koht, et sellised tavaliselt traditsioonilised testilahendused on praegu seal olemas. Kas... Et lohistame siia, laadime üles, märgime ära, märgime mingite punktide peal, pildi peal mingid punktid ära ja siis no, selline lahendus. Et see on see hetke seis, mida me saame teha. Ma väga loodan, et need arendused ja meie nii-öelda sellist tagasisidet, mis me sellest tasemetööst saame, et võetakse nüüd arendustöös arvesse ja me saaksime veel vingama süsteemi, mis nii-öelda on maailmas ka state of art, nagu öeldakse. Ja ma saan aru, et kogu see eksam peaks ju toimuma kõikides põhikooliklassides samal ajal, kuna eksami küsimused on ju piiratud. Just. See tähendab, aga kuna see on, ma rõhutan, et see on katseline tasemetöö, et me ei tee seda praegu sellisena, et ta on terve Eestit hõlmav. Just. Ja siis, katsekoolid on välja valitud. No võt, seda ma lähen veel Innovaga täna rääkima, et täpselt kokku leppida ajab parameetrid ja need koolid, keda me siis sinna kaasame. Just. Et see ongi selline korralduslik pool, et praegu me veel maadleme natuke selle kontseptsiooni nii-öelda lähte alusta kokku panemisele, et millised need ülesanded täpselt siis olema hakkavad, et me saaksime öelda, et võt, sellist tüüpi ülesanded mõõdavad ja ütled meile, et võt, see õpilane on sellel tasemele. Või siis, jah, täpselt tasemele. Nii oskuste kui teadmiste osas. Ja kui on oskuseid vaja mõõta, siis peaks ju suutma midagi demonstreerida. Just. Ja siis ongi see, et kus nad peavad siis tegema, kus me genereerimegi sellised ülesanded, kus ta peabki tegema mingisuguse produkti valmises üles laadima või siis kiireldama seda, mis ta tegi. Et see on selline, noh, mul ei ole ühtegi hea, et näidis ülesanded praegu siin näidata. Ei, siis ei tohi näidata midagi, aga jah, umbes sellised on. Ja palun. Ma tead seda. Mina olen Ahto Kivi Tartu Valdorf Gümnaasiumist. Mm-hmm. Ja ma ise olen ametipoolest tarkvara testija. Ma olen 15 aastat erineva tarkvarasüsteemi testinud. Küsin, et kas te näete ka mingid ohtusi seoses selle digitehnika või digipädevuste no, propageerimine on vale sõna, aga digivahendide koolis kasutamisega seoses? Loomulikult on alati nagu plussid ja miinused, aga ma tuleks alguse juurde tagasi. Et minu enda isiklik seisukoht, praegu ma ei ole esindasin praegu meie meeskonda, sest ma ei ole nendega seda vastust läbi rääkinud, aga see on see, mida mina õpetajatele koolitusele räägin, on see, et see digivahendi kasutamine peab olema eesmärgipärane.
Kui sina õpetajana klassi ees oled ja sa tajud seda, ma nüüd kordan seda, mida ma enne rääkisin, aga mul tundub, et see sobitab sellele vastuseks, et seda ohtu vältida. Kui õpetaja tajub seda, et see vahendi kasutamine hetkel ei ole tema jaoks nii-öelda, ei täida seda eesmärki, mida ta tahab, siis ta ei pea seda kasutama. Et see on see koht praegu ja see need ohud tulevad nii ehk naa sinna. Me ei saa sinna midagi teha, sest meie ühiskond on ümber selline ja õpilased saavad ju nende nutiseadmetega sõltumata sellest, kas koolis on keelatud ikkagi mingil määral ligi, kas siis kodus või kus kohas. Et võib-olla siis peaksid koolis kuidagi pidi neid ohtusi eriti ilmekalt välja tooma. Sest kui ikkagi jooksevad õpilased peaga vastu puud. Ei no, see konkreetselt see näide, mis ma tõin, see ei olnud nagu õpilaste teema, see oli suurte inimeste teema. Et, aga need on need asjad, mida tuleb tundis rääkida. Ma vihjan siin sõltuvuse tekimisele. Et see on väga suur probleem minu arvates. Need digivahendite ja nutivahendite piiramatu kasutamine väljaspool kooli. Ja aga võt, kui nüüd kooli kontekstist nagu väljaspool kooli minna, siis isiklikult ma tajun seda, et me väga palju nagu kodu muuta ei saa. Või saab? Et kui kodus juuakse õlut hästi palju, siis peaks juba koolis ka pakkuma õlut õpilastele. Ei, oot, nüüd tõlgendate minu jutu valesti. Et jut on selles, et jut oli praegu sõltuvusest digivahendite kasutamisest. Me teame, kui ma teen näiteks laste õpetajatele näiteks ülikoolis loengud, siis tuleb mulle sinna, kes on juba töötavad õpetajad. Nad räägivad seda, et kasutatakse tahvelarvutit nii-öelda lapse nii-öelda vanema asendajana. Või siis tuleb üks kooli, üks õpetaja, kes räägib, et kui me rääkisime ümberpööratud klassiruumi metoodikast, aga arme hakkas seda rääkima, lihtsalt on näiteks, mis koolitus oli, ta ütles, et ta ei saa seal metoodikat kasutada sellepärast, et õpilasel puudub ligipääs arvutile. Sellepärast, et ema istub ühes arvutis, isa istub teises arvutis ja mõlevad mängivad. Õpetaja tahab hea susus seda, et ta tahaks kasutada rakendada ümberpööratud klassiruumi, et õpilane valmistaks ennast ette, saadab e-kooli kaudu või ükskõik mis kaudu, saadab ette materjalid. Palun loege läbi see, et ta saaks tundi efektiivsemaks muuta. Et ta ei peaks hakkama nullist seletama, mis need on. Õpilased on juba nii-öelda ettevalmistanud ennast. Ja see on nüüd see koht, et mina ei tea, kuidas me lapsevanemaid saame muuta. Siin ei ole ühtegi head lahendust. Ja see sõltub see tekime, et siin tulebki tööd teha siis lastevanematega, kui sa tajud seda, et kodus kasutatakse liiga palju. Kool, ma tulen sinna juurde, kool peaks kasutama digivahendid eesmärgipäraselt, mitte sõltuvast tekitavalt. See, et kui õpetaja kasutab sõltuvast tekitavalt digivahendeid, see on problemaatiline ja sellega tuleks tegeleda. Ja see on ka minu meest, kindlasti võib-olla oma kolleegi teate tunnete rohkem, on õpetajad, kes teevad, kasutavad ka digivahendid sellepärast, et ta tahab korraks mingi muid asju teha, kasutab asendustegevuseks. Ja võt, see on halb. Ja see ongi see, et õpetajal puudub eesmärk ja kui tal eesmärk ei ole, siis tulevadki sellised asjad. Tekib selline kaootilisus, teeme siit sealt natuke. Ja probleem on ilmselt selles, et õpilased ei oskagi midagi muud kodus teha, kui oma nutiseadmeid kasutada, et peaks juhtima neid mingitele teistele. Ja siis tulebki kool appi. Kool on, õpetajal on see võimalus õpilastele näidata, et lisaks sellele, et võtame selle sama näite, et neid Pokemone taga ajada, on selle nutiseadmega võimalik ka muid põnevaid asju teha. Näiteks midagi tarka õppida. Ma kardan, et õppima hoopis midagi muud tegema, mingit meisterdama või õues jooksma, mitte nutitelefoniga midagi muud tegema. See on ikka see sama tee. Ja ma olen nõus sellega, aga ma ei ole kunagi öelnud, et see peab olema 100% nuti. Kui me räägime sellest ühest reast, meil on 10 võimalus, siis see nuti on seal 10. võimalus. Ja kui õpeta annab ühe ülesande 100, mis on nutiga, siis see ei ole liik kasutamine. Kus on õpilasel vaja. Näiteks, mis on väga lahe ülesane, mida laste õpetajad kasutavad, mida ma olen koolitsus neil, on GPS kunsti tegemine. Lapsed on täiega sillas. Me õpetame selle läbi nii palju oskusi. Lapsed on õues. Näiteks, toon ühe näite, kuidas see GPS kunsti teha. GPS kunst on see, et on vaja nutiseadet ühte spordiprogrammi ja õpilased liiguvad ja joonistub pilt. Ja mida lapse õpetajad saad teha? Olete kõik kriipse kunagi väiksena tõmmanud kumakas ajakirjaseks. Kus on üks, tõmmad kaks ja tuleb välja kuusk näiteks. Miks mitte õpetajad teha selline, lasteajal on hoov olemas näiteks, kui me läheme, koolidel on ka hoov olemas. Paneme puutokid maha, numbrid külge ja õpilased õpivad loendama. Minu 5-aastane tütar, kes õppis alles eelmine aasta, juba oskas nii-öelda loendada. 1, 2 ja las nad kõnnivad. 1, 2, 3
ja nii edasi. Ja siis lähevad nutiseade käes, nad on õues, nad liiguvad, nad õpivad loendamist, on kolm head eesmärki juba käes. Ja siis lähevad õpetajaga rühma ja vaatab, mis välja tuli. Välja tuli ring. Ja siis me saame arutada, mis asi see ring veel on. Ja me ei räägi absoluutselt mingil määral nutiseadme kui seadme kasutamist, vaid me tegime tegelikult neli eesmärki, tegime selle ühe nutiseadme kasutamisega ära. Aga see just kui loobki sellise mulje, et kõik asjad tuleb teha mingi nutivahendi abil, et muidu ei, kui saakski. Ei. Kas me võtaksime siit tagant poolt ka ühe küsimuse ja siis me saame kohvipausi? Mul jäigi Kael Kangest, et üles vaadata. Jaa, tere. Mul on selline küsimus, et me teeme testi küll, aga mis me nende testi tulemustega pihtama hakkame? Et mida teeb kool selle konkreetse testi tulemusega, mida teeb haridussüsteem ja mida teeb näiteks õpilane? Kas see läheb näiteks tal tunnistusele, nagu matemaatika taseme töö on hinne ja siis tuleb ka digipädevuse hinne talle tunnistusele? Okei, okay, siin ma jään sulle, selle viimase asjas ma jään sulle praegu vastusvõlgu, et selle ma pean uurima. Aga mida saab kool? Kool saab seda, et kuidas teha oma arendustööd. Koolid praegu liiguvad kõik selleks, et nii-öelda oma taristut arendada, muuta oma õppimist kaasaegsemaks. Ehk toetada selle läbi seda nii-öelda nüüdisaegset õppikäsitlust, mille üks komponent on see digivahendite integreerimine. Ja ma rõhutan eesmärgi pärane. Et õpilased või tänab kool ja õpilane saab teada, millisel tasemel nii-öelda on siis ühes või teises pädevusvalkonnas. Mis on need kitsaskohad, mida ta peaks arendama? Nüüd tuleme tagasi ootustele. Ootused näiteks, mis on selles elukestvuse strateegias, ehk umbes 80% peab olema sellel tasemel. Ehk see on see nii-öelda tagasiside, mis meie saame. Selle kohta, mida me peaksime siis muutma. Praegu me hetkel ei tea, me muudame praegu kaootiliselt. See sama näide, mis esimeses ettekandes oli, see info otsimise ülesanne. Enamasti tehaksegi kõik sellised ülesanne, sest see on kõige lihtsam teha. Info otsimine, aga proovige teha näiteks keskkonna kaitsmise kohta mõni ülesanne, mis ütleks selle kohta, kas õpilane oskab selle kohta midagi öelda või oska. Info otsime kõige lihtsam teha. Nii, otsi näiteks, no mida me otsime? Balti riikide peallinnades elavate elanike arv. Noh, läheme Google'isse, panen sisse, et on teada. Kõik tehtud, fine. Et see on nii-öelda see koht. Et aga need on need tagasidelt, mida me tegelikult, mida meie õpilased teha oskavad. Seda saab ministeerium teada, seda saab ülikoolid teada, et ettevalmistada neid sekkumisi, et kuidas nii-öelda toetada siis seda tegevust, mis koolis toimub. Hoidate õpetajaid, et õpetajaid tunneks, et neid kuidagi moodi pannakse lolli olukorda. Palun. Jah, ma tahaksingi Ahto Kivile veel repliigiks ütelda, et mitte õpetajad ja kool ei ole õpilastele need nutitelefonid muretsenud. Et kool vastu pidi, nagu Maarja praegu ütleski, püüab nagu lahendada seda olukorda, mis on tekkinud. Probleem on tulnud alt üles, mitte ülevalt alla. Et kui inimesed hakkavad süüdistama kooli selles, et tekitab nutisõltuvust või arvutisõltuvust, siis vastupidi, meie oleme praegu need, kes me peame neid küsimusi lahendama, mis on tegelikult tulnud kodunt. Just. Täna. Meil on siin veel üks küsimus ja siis me saame minna edes. Kas täna? No tulige. Hästi. Aitäh, et ei ole tegelikult küsimus, pigem on ettepanek, et kui te ütlesite, et te lähete alles asju kokku leppima arutama, et see tasemetöö kõlab kuidagi hästi eksamilikult, et kuna meil täna on selline numbriline hindamissüsteem valdavalt, aga me õpime õpetajatena ja räägime kõik kujundavast hindamisest. Just. Et äkki võiks see olla see koht, kus te lepite oma vahel kokku, et see digimaailm jääkski õpilastele selliseks toredaks maailmaks, et seal ei tekiks seda konflikti, et nad teavad, et nendest sõltumata nad ei vasta võib-olla täna ootustele, sest koolis ei ole piisavalt tehnikat, koolis ei ole piisavalt pädevaid õpetajaid võib-olla täna veel, et õpilane ei oleks see kannataja, et tal ei kaoks ära see rõõm, et ta ei tunneks hirmuma medali kaotamise pärast äkki, et me võib-olla see oleks võimalus, kus me lähemegi otseselt selle kujundava hindamise peale, et ma saangi selle individuaalse tagasiside, ma tean, mida ma enda seal arendan, kuhu poole ma vaatan. No see meie mõte ongi, et meil on paralleelselt jookseb üks teine tasemede ka, kus me lähtume sama loogikaga, et me ei räägi punktidest enam, et nüüd sa said seal 70 punkti, mis nagu ma enne ütlesin, ei ütle mitte midagi, vaid me räägime tasemetest. Vaat sa oskad praegu neid asju teha, et siin tuleks nagu vanasti kirjutati mulle ka, et püüa veel näiteks või hästi või... Et siis me võtame õpilaste hirmutena maha, et see ei võta teilt medalit, see ei riku teie tunnistust. Ja... Mina saan seda küll öelda, et mina ei ole kuskil kirjutanud seda, et me kellegi medaleid ära võtma hakkame. Aitäh. Just.
Kui palju meil on auditooriumis praegu IT-õpetajaid? Ikka on. Seega olid väga asjalikud küsimused ja arvatavasti seetõttu meil ka nii palju pingeid tekis. Mina ei taju pinget, minu mõelest tekis just see diskussioon, mida ma bussis siia sõites nagu mõtlesin, et milleks ma valmis olin. Ma ei tea, kui hästi ma vastasin, aga sest ma pole ammu juba nii palju inimeste rääkinud korraga, et tavaliselt on ikka vähem. Aga ma ei tea. Ma loodan, kõik küsimused vastuse said igatahes. Kõik need küsimused, mis vastust ei saanud või mida ei esitatud, seda saab teha mõne aja pärast kohvipausil.